Mae siopa am ddillad yn strach ar y gore, ond chath neb fwy o drafferth nag es i un bore. Wi'n osgoi'r dasg os allai, ond oedd rhaid i fi fynd gan mod i'n forwyn mewn priodas fy ffrind. Ces ryddid i ddewis unrhyw ffrog yn y byd, ond i fod i'n go hafedd am dipyn o hyd, a'i bod i'n matcho yn deidi da'r bloden go deidi, lliw rhwng y Pink Panther a Donald Direidi. Felly, es i'r dre i chwilio am bilyn fydde'n troi sach o dato yn yffach o bishyn. A gweles yr un yn ffenest y siop gynta yn edrych mor bert, wel, gallem ei bwyta. Gofynnodd y fenyw pa bryd oedd fy pwyntiad, fel taw nid ar deintydd nid siopa am ddillad. Fe wastodd fi mewn yn ddigon caredig ac estyn y ffrog dan wen frwdfrydig. Gallech ordro dilledyn ym mhob lliw dan haul, ond dim ond un ffrog oedd ar fenyw ar gael i'w ffito, a honno'n un wen, mond maint 10. Nawr i arbed embaras fe geies yn ngheg, yr optimist yno oedd nawr yn rheoli, a gwasges fy hunan i'r ffrog yn reit handi, ac anadlu'n go ddwfn er mwyn cau y zip, a dala fy anaf er mwyn osgoi rip. O'n i'n edrych yn bictiwr, mor fach oedd fy wast, ond rhaid oedd i thynnu hi bant a'r hast, gan nad o'n i bellach yn teimlo fy nhrad, roedd y ffrog wedi atal cylchrediad fy ngwad. Doedd y zip ddim yn symud. Ble i fi, ble i fi, fi 'di colli, fi 'di colli. Ble i fi? Doedd y zip ddim yn symud. Roedd rhywbeth o'i le. Os a tua'r gogledd, dyle fynd tua'r de. Fe dynnes yn ffrantig ar y zip wedi jamo, fel fi'n fflysio'r tŷ bach pan fi wedi bloco. Fe weles i'r tag yn nythu'n glud yn fy mronau, a'r pris yn sawl digid o hyd. Roedd y swm yn gyfwerth a gwerth fy nghar, yn ddigon i brynu rownd i bawb yn y bar. Yn sawl plot carafan, dros 100 tent, yn llun gan Kyffin, yn 6 mis o rent. Roedd yn ffigwr mawr, ac yn fwy o faint na'n ffigwr i, a'n fwy na'r fraint na teimlwn o gael bod yn forwyn o gwbl. Gwyddwn bryd hynny fy mod i mewn trwbl. Fe geisiais i orwedd ar fy mol ar lawr, diolch byth bod y cubicle yn ddigon mawr, i weld os helpen ni, ond no such luck. Oedd waeth i fi dderbyn mod i'n hollol stuck. Peth nesa, dath llais. "Are you all right, pet?" Ond gorweddwn fel bochdew, tew, angen vet. "Could you help me out?" gofynnais yn glên. Agorodd y curtains a chwmpodd i gên. "Size 10 is usually big enough if you sit on my bum and pull quite rough." Atebodd yn swta, "My God, what a mess. This is a case for the manageress." Mae hwn yn wir, cofiwch, yn hollol wir. Dath honno a dweud mewn llais digon cas i bod i'n hollol fodlon i'n nhorri mas. Ond roedd pris i'w dalu am gael bod yn rhydd, pam nes i fynd i siop ddrta Caerdydd? "Only £30, medd y manageress. "That is the fee for cutting the dress." Diolch byth, meddyliais, gallai fod yn wath, ond ceisiais fargeinio dy'r fenyw un fath. Tan wedodd hi bydde'n rhaid prynu'r ffrog hefyd, am y pris llawn, y pris dychrynllyd. Fe ddylwn di rhedeg bryd ni, nerth fy nhraed, fel Julia Roberts yn Runaway Bride. Ond fe dalais amdani am cynllun craff, oedd cadw'r receipt yn hollol saff, a slymo nes bydde'r zip na'n datod, a dychwelyd y ffrog mewn 28 diwrnod. Fe fwcies i dacsi a'i ddal wrth y llan, ac erbyn cyrhaeddodd, o'n i'n llanw lan oherwydd holl emosiynau'r pnawn. Ond oedd y dyn tacsi'n hen fachan iawn. Roedd wedi camddeall popeth, mae'n siŵr, achos dechreuodd ddiawlio fy narparwr. Ond nes i mynd ati i'w gwyro fe chwaith, mond ubain fel bleiddgast am weddill y daith. A'i galon yn gwaedu fe'm cludodd yn chwim, o leia ges lifft gytre yn rhad ac am ddim. Pan ddos i'r gegin wedi gwisgo mewn gwyn, a Griff yn reit welw, a dweud, "Be di hyn?" A fues i wrthi yn hintio ers hir, nes i ddim sylwi sy del, ac yn wir. Fe ddwedes am hanes y zip yn go gloi, ond doedd Griffith chwaith ddim yn ddigon o foi i'm tynnu'n rhydd o hiale'r wisg. Oedd e moyn lubricator. Ond oedd gormod o risg y bydde KY yn gadael hen staen, er bydde o bosib yn helpu 'da straen. Wel, dim amdani ond deiet reit lym. Sen i ddim yn y ffrog, fe elen i'r gym. A dros y mis i ddilyn, felly y bu, ro'n i'n gaeth i'r ffrog ac yn gaeth i'r tŷ. Ond y stori swyddogol nes i gweud wrth y gwaith mod i'n ffindio fy hun am rhyw fis ar y paith. Daeth fy amser i ben. O'n i'n bach llai o seis. Ond doedd y zip ddim yn symud, surprise, surprise. Felly'n llawen ar ddiwrnod rhif 28, daeth Griff a siswrn fel un y twrch trwyth. A chyda ochenaid fe'm torrwyd yn rhydd a chlywyd fy ryddhad o bob cwr o Gaerdydd. Mae'r ffrog erbyn hyn ar werth ar y we, am bris tipyn rhatach nag o'n i'n y dre. Ond chwarae teg, mae yna yffach o rip, 10 modfedd o hyd gyferbyn ar y zip. A fory yw diwrnod y brodas fawr. Na pam maen nhw'n tynnu'r pafiliwn lawr. Ddiwrnod yn gynnar i fi gael ei gwisgo, wi ond yn gobeithio bydd honno'n ffito.